Гулуты Вячеслав ӕмӕ Цомартаты Изӕтбег та систы Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреаттӕ. Абон сӕ кадджын уавӕры Ирон театры схорзӕхджын кодта нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Кинорежиссер Гулуты Вячеславӕн кад скодтой йӕ документалон киноныв «Счастливая звезда генерала», зӕгъгӕ, уый тыххӕй. Фыссӕг Цомартаты Изӕтбеджы та схорзӕхджын кодтой литературӕйы къабазы кады гӕххӕттӕй. Йе мдзӕвгӕты ӕмбырдгонд «Подсолнухӕй», зӕгъгӕ, къамис разыйӕ баззад. Тускъаты Таймураз лауреаттӕн загъта бузныг. Театрмӕ ӕрбацӕуджытӕн та бӕрӕгбоны фӕдыл Хетӕгкаты Къостайы 159 азы райгуырӕн бонмӕ раарфӕ кодта. Уый фӕдыл Ирон театры сценӕйыл аизӕр равдыстой, сӕ радон сезон кӕмӕй байгом кодтой, уыцы спектакль «Фатимӕ». Къостайы ӕнӕмӕлгӕ уацмыс театрдзаутӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Къух бакӕнӕн залы нӕ уыд. Уӕд мин хъӕбӕр ӕхцӕуӕн адтӕй, уой туххӕн ӕма комиссия кай, е куркастӕй мӕнӕ претенденттӕ ка адтӕй, уонӕмӕ. Уӕд ӕвӕдзи еу хатт нӕ рацудӕй мӕ кино, кино ке скодтон, е дуккаг хатт дӕр рацудӕй, фал фурбелӕ балтӕр нӕ райста. Фал фӕстаги ба ӕвӕдзи банимадтонцӕ, цума, дам, ес кино кай, е заслуживает кӕнуй уӕхӕн идикаки, уӕхӕн звание, звание Коста Хетагурова.